Билэргэ курдук аҕабыт оройуон Чурапчыны дойдутун наһаа сөбүлүүр этэ. Чурапчы Чурапчы гимнын ата ааптара ааптара дии. Уонна ол биир эрэ Чурапчы гимнин эрэ ааптара туһунан эрэ буолбатах. Чурапчы туһунан туга хоһоонноро элбэх дойдутун туһунан. Тыыннаан тухары хоһуйар этэ Чурапчыны. Наһаа туохтуур, сөбүлүүр Чурапчы патриота этэ, патриота этэ дии. 24 сыллаахха, 24 сылга бу туохха олунньу ый 26 күнүгэр биһи аҕабыт тугун 110 сааһын туолар. 110 сааһын туолар. Ону туохха ахтыылар кинигэлэрин таһааттараары сылдьабын. Онтуката оттон туохтаатылар. Онтуката тоһуругар юбилей юбилейнай тугар кыайан таххыбата. Бүгүн кытта баран кэпсэтэ сырыттым. Туохтары издательстволары кытта ону март ыйга таххыа дииллэр. Март ыйга хаһычыылаатах. Ол кинигэ таҕыстаҕына биирдэ Чурапчыга таххаһыт диэҕим. Онно аймахтарын ахтыылара, саха биллиилээх суруйааччыларын, чугас доҕотторун ахтыылара ол ол кинигэҕэ киирдилэр. Уонна элбэх фотографиялардаах, потому что хаһый Ойуунускай музейга 70 сыллаах юбилейын аҕыс сааһын Болтоҥоҕо, Чурапчыга Болтоҥо нэһилиэккэ бэлиэтээбиттэрэ. Онтон тоҕуһан сааһыгар Болтоҥоҕо оҕолорго мероприятие ыыппыттара үөрэнээччилэргэ тоҕуһан сааһына эмиэ Болтоҥоҕо. Онтон 100 сааһын манна Саха театрыгар бэлиэтээбиттэрэ, уол бэлиэтээн баран Чурапчыга оройуоҥҥа Болтоҥоҕо бэлиэтэлээбиттэрэ 100 сааһын. Онтон ким тугун биограба кини биографиятын уонна литературнай деятельноһын үөрэппит киһинэн ким бу народнай суруйааччы Сэмэн Попов буолар. Сэмэн Попов буолар. Кини икки кинигэни таһааттарбыта. Туохха маннайгы кинигэтин туохха маннайгы кинигэтин Евгения Онегин сылдьар, Евгения Онегин сылдьар. Евгения Онегин да. Биографиятын аха маннайгы Дьон дьаалы диэн кинигэтэ бу сылдьар. Бу кинигэни буоллаҕына кини маннайгы кинигэтин 1994 сыллаахха таһаарбыта. Бу маннайгы кинигэтэ. Туохха кымааҕыта, оформлениета 70 сыллардаахха боростуой буоллаҕа дии. Онтон материалын эбэн үчүгэй баҕайы иккис кинигэни таһааттарбыта 100 сааһыгар. 100 сааһыгар ити 100 сааһа 2014 сыллаахха буолбута. Ол таһааттарбыт кинигэтэ быһыддьар. Онтон аҕабыт ото хаамай основной үлэтэ диэ биир основной үлэтэ диэн Евгения Онегина Евгения Онегина Пушкин романын хахалгы переводтаабыта буолар. Ону бу кинигэлэрэ быһыдьаллар. Бу маннайгы кинигэтэ Эмиэ борустуой оформлениелаах, борустуой кумааҕылаах туохха хаһай туохха таххабыт эбит. Үөрэҕим бүтэриитигэр 1954 сыллаахха таххыбыт кинигэ манныгы изданиета. Онтон бу изданиета количествота аҕыйах буолан сибэлийэн хаалар били сылларга. Онтон иккистээн бу таһаарбыттара Евгений Онегин диэн улучшенные варианы. Ону туох диэн эппиттэрэ миэхэ кэлэ сылдьыбыттара 24 сылга үһүс изданиетын таһаарабыт диэн Евгений Онегины. Уонна толукка киллэрбэтилэр ону Сэмэн Туматы кытта кэпсэппитим ону табылыннаҕына туохха кинигэтэ тахсыахтаах бу 24 сыл. Уонна буоллаҕына Чурапчыларга, Чурапчы олохтоохторугар барыларыгар үлэлэригэр, үлэ, үлэлэригэр, хамнастарыгар ситиһиини, үчүгэй доруобуйаны баҕарабын барыларыгар уонна Чурапчы сайда, чэчирии турдун диэн. Эһээбит, хос эһээбит, поэт, тылбаасчыт, фронтовик суруйааччы. Макаров Гаврил Иванович Дьуон Дьаҥылы төрөөбүтэ 110 сааһын бэлиэтиир тэрээһиннэринэн Чурапчы улууһун олохтоохторун сиэннэриттэн, хос сиэннэриттэн итии-истиҥ эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Баҕарыы этибит барыгытыгар чэгиэн доруобуйаны, ситиһиилэри, дьоһун-мааны олоҕу.